Partisipasaun la'ós de'it atu hato'o ita-nia lian, maibé buat liuhusi ida-ne'e mak atu hatene liután no hola parte. Partisipasaun halo ha'u iha influénsia hodi foti desizaun iha asuntu ne'ebé mak afeta ha'u no ha'u-nia komunidade. Partisipasaun nu'udar direitu umanu báziku ba joven sira atu ita rona saida mak afeta sira. Sira iha direitu atu asesu ba informasaun no liberdade atu espresa sira-nia hanoin no vizaun. Ita tenke enkoraja joven sira hodi fahe informasaun kona-ba sira-nia moris, sira-nia talentu no sira-nia aspirasaun. Oportunidade husi partisipasaun bele hasai joven sira-nia kapasidade iha komunikasaun, fó solusaun ba problema, halo negosiasaun no oinsá harii relasaun di'ak ho sira-nia maluk, família no komunidade. Partisipasaun hasai oportunidade ba joven hodi promove responsabilidade no governasaun ne'ebé di'ak. Keta moe no ta'uk hodi hato'o ó-nia ideia, ita-nia partisipasaun iha atividade hotu importante. Joven nu'udar riin ida ke metin liu ba nasaun ida i kontribui maka'as liu mak joven. Ba prosesu dezenvolvimentu hotu-hotu, hein ita hotu nia kontribuisaun i mantein pás i hakmatek. Nu'udar joven partisipa iha atividade hotu ne'ebé mak bele promove komunidade no kontribui ba nasaun. Young people of Timor-Leste are not just the future, they are the present. They represent the largest demographic in the country and are the change makers who can lead action in their communities, supporting the change they want to see. We must acknowledge that some young people face unique and challenging barriers. This includes those with disabilities and, in many cases, young women. All young people are entitled to their rights. As duty bearers, we are accountable for fulfilling those rights. Every young person, regardless of their circumstance, has the opportunity to thrive. At UNICEF, we're committed to working with our partners to create safe and fair spaces for young people to influence decisions that affect them and their communities. Maluk joven sira, ita-nia nasaun presiza jerasaun foun hodi nune'e atu dezenvolve di'ak liután ita-nia rai. Nonu Governu Konstitusionál iha komitmentu boot atu kria espasu hodi fó oportunidades ba joven sira hotu-hotu partisipa ativu liután iha dezenvolvimentu nasionál. Oportunidades ne'ebé fó la haree ba rasa, la haree ba kór, maibé hanesan ba joven sira hotu-hotu. Imi-nia lian, mak ho imi-nia partisipasaun sívika, mak sei determina nasaun nia futuru ne'ebé nabilan.